Prezidente Komisaun C iha Parlamentu Nasionál husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu sira atu jere patrimóniu públiku hodi bele hetan reseitas. Durante ne'e munisípiu barak mak kuaze la iha reseita no munisípiu balun iha tinan ida bele hetan de'it reseita dolar 1000 ne'ebé mai de'it husi banner. Tanba ne'e Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata finansas públika husu ba Prezidente Autoridade Munisípiu sira atu halo jestaun ba patrimóniu públiku iha munisípiu sira ne'ebé mak abandona hodi bele hetan reseitas. Iha ida maka sira seidauk iha kapasidade para atu oinsá atu jere hatama reseitas ba sira. Hanesan ha'u dehan sasán, sira iha estátua Dom Boaventura ne'ebé mak kapás tebes, terus sira bele halo ona planu ida para ema sé mak tama bá, bele fó lerek osan kuarter ka 50 centavos ruma para bele hatama hanesan reseitas, maibé sira la hanoin kona-ba ida-ne'e ida. Sira husik hela buat sira-ne'e hela. Iha fatin turístiku barak ne'ebé mak iha mós sira la'ós be ne'e de'it, maibé fatin turístiku seluk mós sira iha hela, terus sira bele hadi'a halo didi'ak tan para bele hatama hanesan meius reseitas, mas sira mós kuaze ladún halo. I ita haree katak ita-nia patrimóniu Estadu sira-ne'e, barak mak ema uza de'it, uza gratuita de'it no la hatama retornu mós. Ne'ebé ha'u hanoin katak kapasidade ema sira administradór munisípiu sira tenke tau atensaun ba ida-ne'e para ba oin bele hasa'e sira-nia reseitas munisípiu nian. Maske Parlamentu Nasionál aprova ona lei desentralizasaun, maibé reseita no jestaun iha kada munisípiu sei sai preokupasaun ba órgaun lejizladór. Entretantu, iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé Parlamentu Nasionál disponibiliza kada munisípiu sira millaun 7 hodi utiliza ba atividade hotu munisípiu nian, hodi prepara ba prosesu desentralizasaun. Adriano Verdial, Agostinho Faluchai, GMN.